La naturaleza de Yuki Onna es ambigua. Algunos la consideran un espíritu vengativo, nacido de una mujer que murió atrapada en una tormenta. Otros creen que es una manifestación del invierno mismo, un ser sin pasado ni futuro, simplemente una fuerza elemental. Se dice que donde pasa, el aire se enfría y la nieve se intensifica, dejando un rastro de escalofrío en el alma. Pocos sobreviven a su encuentro, pero quienes lo hacen nunca olvidan su presencia.